Өтөкөнөн күндөкөр өчүлөр бүгүн биякага жетти келе. Котугу агаяк саннак нороттар брабын уполномочунны Константин Васильевич Робек. Өтөкөнөн. Орта халаматтан төрүттөг. Жукускайдагы Сударстванны университети бүтөрөн коту когуун ола геологи дедин талбыт. Кеннеге би юрист дедигер өрөнмөт. Республикага албак сыралак үлөнү ыппыт кеге. 2 тыгынча сете саллака Сахар Республикатын аяк саннак нороттар ассоциацияларын секретари, Сахар Республикатын гражданский келбен туйгун беле кайына. Константин Васильевич эки ого мара хагата. Робектор илен кемнелигер аймак биле жонорун кытары бирге ылхага сылжаларын себилүүлөр. Де Константин, бүгүн өтөн тугас тыбыты унан жомутуу сегибти туу кепси битин көдөр кара. Все. Мен бем тердим халыма, орто халыма. Лиге ха бу имин билим негенге. Бу кыгын сагана даны. Лиге ха бу сыйлы хар деветтер, сыйган дилдер. Ону орто халыма эбедер бу тугас дилдер. Мин астыгыт. Основным, мин бу харихбыт. Мен жанын болдар сыйган мине дечилер. Бу кемге де то орто халымага атымда халымалар кеттин. Делей бу хатырыра болду. Ото билин ол үчөйт така сезон болду. Сезон болду, да. Ол күдү бүгүн болгон атым эхо улхан билүүдө болгон мин болар болду, э? Ол кенттен? Ол кенттен салат астыкпыт. Те уну токтон сагылып ди. То ан бастан атта балык бүтүн бу манна улакка, бу улхан кирчик дилдер. Он там хубатутта. Вот это хекиш так будет. А то хам ол ханыгар пакат. Антон Оргуддана кетчет якып. Вот то холы бу балыгы ыраста. Бу бен бу ыраста. Бу балык кенен туран. Бу ыраста. Ныгар антон туух уратата вона туу атына бары. Атын балыктар кенанда. Атын балыктар. Холы бу чиипге алан көрдөк. Атын балык балык күндік балы айт. Хим бир балык астыр усхаулы. Кері расты күнді біле тоңның маны кәрі кәрі О, хатан икке түттен кыһандан даже бир түттен практически бир түттен игердиле. Бу аңарындырыла. Эп онтон быгынан. А, тардынла. Суй, суйынла. Аха. Эп, мында батай дамыла. Те батарыны. Батыга. Таман да күнө төшөй батал капактан кеби ду туга ген койту дулар. Аха, туны ген койту бек бит. Онтон. Дебет, онстен бер. Онтон же халгы. Тур кирип болади. Салапы кенен да? Салапты гер керек бит. Аргы салапыдан астыстыдан кепсе дебитен салық бит. Бұл тұқтан бара болады, е? Отон амбастан бар еға. Онтон отон дүгер беге бұл тюрканнан. Яблоке тюркалық бит. Ялкылғы. Яблоке. Онтон үддүгер ете сыны тюркалық бит. Мандық слой слой күттік бұл. Үш слой. Ача тур бул антон бехи колгору лук путен ен расты тур булак бите. А бул лук минга бар ек. Антон бу кепсе дивите ки дах бит неде бу. Те бехен тус кунам бу колгор мите фамилия гаттан олус те интеллигендер Робек тенде. Робек тен. Каттан кеби фамилияны ен антон история та дебулар булай. А бир брас бар бит. Робек Михаил тен. Ону херек дах каттан или кемере бихабыта бул. Өлүктен. Эмтэбите бул. Әпілген мақтанандар ол кені фамилия талғыттыр ол. Әбетер, мұнна кәрген болан, тұн оғылынан фамилия тұн қалдырамыз. Ол төріктір ол. Ол төріктір ол. Ачағына құлы бұл Робиктен фамилия тәқпен ауды бұл ұртты қалыматтан дейінде. Ұртты қалыма? Ұртты қалыматтан сұйарына бар бұртты қалыма. Бұлеген әндіктер үйе қалыма Урут минай мақтарым халыма берегер. Имин бу орта халыма онны, юхе халыма границатын деге. Ровно онын хэнде бүттер. Онтон бу Березовка хүрін онны ол эбендер болнақ бүтті. Онны эбендер ол табалақтар еді, балықтылар, бұлттылар, онын олыттықтар еді. Ол күді ғайқынты қастахан Оңынген болады, дейді? А, тонны бір көл доқтары де бар. Юкагердер де балылар, алдар ақылыма, чөкчелер балылар, тонны ұрут, мәнді қайдалар болды. Құрутын бәйбәдірін кітті білселілер, қайырлар, дейді. Қаған ара барта бұл күлді бұда болды, дейді. Әрі дәққа. Жол күді болған бе бұл салақ бұтыр керек қа? Мен болғанды бұл жауылғаны болғаны бәдіне мәнді қаны бұтыр? Бұл ұлаққан тюрка мәнді. Бәдіне? Тюркалы бұтыр. Бұл ұртықтың нен бұл ұлғат? Ол сағыз қайда ғасып бұтай бұл қылғыр, ұртты қалмаға, ұнттан қайда мұстуенді кәбетін тұғынан, ұнты үлен ең тұғынан. Әсі кәрәді әскула өрін әдел бәнді көхен көлдіқтір әдел. Мен аған бір білдер үшін өй болыр, қатуға аяқ саңнақ нәр ұттарқтан.
Василий Афанасьевич Рубикте. Бу күрәчләр дә билендерә булды. Әлбәттә, кырҗастар сөйләнде. Кини тыл юрәти дигәр, офсай, хатыга яхсан нәхнәрәтләр булы һәмәләрен юрәтигә әлбәттә күш ук бүкке. Яп, кини аты чөдик билләр. Ием булдыр, әмәбән, только бете төрдә булдыр. Хакырыш, әдәм бутан чыгу. Әмәбән. Яп, анара урут, урут таны билгән даны яхы хату аяхсан нәхнәрәтләр күзнесе кадров тем бар. Урут Ленинград, Ленинградский педагогический институт имени Герцена. Блин, Атнаттах, Санкт-Петербургский государственный университет имени Герцена. Но он на Урут Рукуттан, все ототусыллардан ла, бу ходугу аясаннах народтартан, именно кыхтах, юрнер кыхтах, олару ағылан юрдаратлар. Он на юрн хаддан ол бельсен баран юл болалар, ағыла ағыя. Ә ут бен экине хангынан бибип булган ди. Муны карада хатан бу тундырга жагы деген бар атыды. О бир хамы вазын күшке вастыр вайым да бүлү вайым деп ка. Кадрвай болчут 16 сааттан кадрвай болчут болот. Мен толку дүрөтөм. Как раз 16 саат по расколовым битеребин. Вагон сылдык ди. Отчона мен раз дойду бар барам. Он на кадровой булчит болгон деп. Он ханам агат. Он тон уже улата нестах пенедёнум кепсетен аянты бу үрәхә кирән көр. Ханна барарын, ханна сын накын. Ием математика учтылыстан. То математика мен даны да тер. Ол бетер очогына бу 16 хаскырлы булчит болгон деп. Ото боем холобр бар ба. Оно бле холобр көрөнгөн ото бирим хатан ханыг булган. О блиндо дуар тем аны хиджер мен хиджер мен. Он тахын бе бле холобр бу жона тийтен жолуңа тийте кирен. Отон хин хана улар идага деп. Отон улар ер только эптера тахан бүрөк талаган толкудан толкудан бирен. Те бу эм бир айылга чыгыс ос болары. Геолог иде дигер бар бит. Геолог. Геолог. Ага. Ту мен навар ту эм бир блин данын. Рута на то геолог, то круг романтика, круг о юргайдер, ты гайдер. Саид был на кем был на мир, ты гайдер. Блин, он как ирбит. Бас так идем, он говорит. Я тут был битером баранган, бо на она не улем пики. Ага, о, мин битер был уже тогон сылдар, хаганлар. А мы хамлыхын союз эн ыллар кеме. Союз ыллыбдын генне геология Hep olur da. Hep olur da. Ilan alır. Geolojiske ilan haçı bap olur varsa, onun geologlar ölte hakkındır. Tödüs beş kurska dополнительно тоху верим бит. Таскурук, гемолог, детигер, вечерний курс тарга хайдан бара. Он тон камдарк мекка лихит юту. Геологи дилах болам, но тастар билер болам бит. Билен ол дополнительно юринам баран гемолог курс тарга. Оценка ликвидируем. Тастер иди. Тастер. Ол бы игр бу общественный тельтов. Агам ием постоянно игран. Бу манна кумелею канада, бу бигидям мутым селдер. Бу общественный тертым селдер. Он или атах амбастан, или атах болер булдак. Юлем бы игр он найдем. Крутун. Тей туара кумагалдыр, там делегаттарга туақтарга түнгетен хаян. Дегенен бу туга яхсан нахнур оттар агаях бир апта ахтарын тохта ахтарын и то билбеттер бейлер. Эп аны те бейбит деген бу билбеттер бу улхан тох. Дегенен статус тах тохта ахты улхан доныскан хаддердин даж билбеттер. Простой үлеттер билбеттер министерстволар билбеттер тохтар билбеттер. Онунар бу общественниктер бейлер. Муста муста бу бие хаман бар бар булакта хаман бар булакта аны истесте кеддик бу улхан тух гаука бие мутгар мен кадды хара кан көмлес тая бут кеген тим бир кыр кырлан кирер булбат ал тогон сылдыр тухары онтан агын кетти кепстан бирен туха деп юридический факультет сокон юриде акон юрид не Он уже хоконер юрит там брен юрист идет на ламбрен
ассоциация бар. Бул республикадан Кудугай асан нахнаруттар ассоциациялары. Ол 19 жыл көтерилди бите. Ол халтанла биха токтобулу бух бир президент нахт. Андрей Васильевич Кривошапкин. Бу 19 жыл нахт. 19 жыл нахт. Бүгүнкү күнгедил. Бүгүнкү күнгедил. Атын региондорго көп тух. Хотя примерно ол жылдар көтерилди бите. А так бу республикадан антан кыдыгыз общественный тилди хугада бул мен хәрәдә. Отут түбүн бүгенге нактахан отут түтс. Отут түтс ва ха та хил дивлейдер бу пула хаддар. Бу пула ату 5 отут 5 бул. Сахара курут өнен дигәр хәттер. Сахара дигән опытыгар алу курын. Уже анра федеральный таңга күрәдер. Э банд кинтерене бар бит. Кыддык тулах манны туттык хәбәр биттән. Антан жан тахлылар. Бұлғана балықпы тұрген бұл туға таққан әрі. Бұл құлғыр балық күйгені бар бұл тәде. Бұл таққарғыр маңды расынан тұрық тақ болды әде. Тұтатына. Құлы бейхар дегер білі тұйығын бұғыра әдем білі құлғыр түйгені тағыстағанды білі тұра атшы, оның бәті білі өнтің қаян. Үргені күн таққарғын Я манна диген бит дараса тахаб оргу бутун кенде хеп болар. Хеп болар ди. Ага. Ол хан күген тахсач то. Ол болор ике марин этен хатын бу мандык астаханы айбак кибет ди. Ол хин тахадер интерехен бая бар. Бу хе бартын атындык сыгасты бу бу хан. О, хади балыкан улар толарта хайлар барды туха. Рас балыктырды. Очоно ходор отур устус тахайык. А, шөп шөп. Яр ол кутуп болгана бу тух кутуп келип салаптыга бола бехе ханада. Хит ол хит бетер болгана отон отон бола ди. Отон бутун болгана мына тух уступ атайы. Ото. Ага. Мен бунда когота эсе карап кеттим. Ол уступ болгон. Вот. Мына салбар. Оны бу үдүтөр болгана мары бу тёркаламыт. Табы кабыт бар бола ди. Слой курдук. Ага, слой курдук. А то бир кандай кереген салат бар деди мен муну бул слой-слойунун уурулган жер. А, то раз ты балыга гына стылла селёдка. Бул селёдка по щупкой во-во сама жырлагы. Ну ол селёдка кок болгон хажы остолу кадар анын пустой куду бала чатты ге. Ол хини ол салат кадар ханатыр. Оливье онна селёдка под шубой дим болады. Күнне тоқтор, билен кылгас тоқтолу кеттен, салгы кепсети бетен онна аспытын астан ек бет. Кылгас тоқтолу бұд номну бет оғысты. Ол күтіп болады бетен салгы аспытын астан ек болады. Білейін болады атайы қолы бұр бұға жылағы су күтір, бұрайын тұғыз су күтір, ол манды күдік оңырын күн жоң күтін, ер дүй қытын онты соғат оқыны сөп болсаңа салаты. Тоғында түрген бұ. Түрген салаты болады, ет қолы бұл. Бұл отон, оны яблоган түркалан бұл. Оты бұл түте сымық бұна қайда орығы? Оты сымық тәмі түркалыген, әрінен әргі яғы. Қандағаны сымықты түркалан көрер екен, білейін болған тұны көрек бөт, қайдақ болады. Бұл ұлыққан түрка. Әргі болады. Оты бұл ұлан көрдің, қайды бұл сақыбыт сүрінденде, дөі өлбәк ағай ақсанақ нұрот бары. Бұл амбитон ақсанын білдері болады. Білдер ақсаны. Опсы ақсаны. Бұл ходырдағы перепіс болды дейді. Кітанчы сөйбе ғылға. Ол түмегінен болданы, примерно түйеддің үстенші. Құтылғы ағай ақсанын нұрот кімнәқ келелері? Чукчалар, долганнар, юкагерттар, әвәлінлер, оны әвәнкілер. Ото, есе әпейтен ағарынды бұтта ғыттан қамыттыра самай ғайықтар әйді? Самай ғайықтар тұй юкагерттар, оны долганнар. Ото, юкагерттар офсайынан ағайықтар. Россияның ұрыптыр ғырқылы отыққа аппа ғайықтар. Антон болыр әді чукчалар әді тақпытында мұн сақайыргар бір жәдірелін ауырықтар, Калымская әді. Бір жәдірелін ауырықтар? Бір жәдірелін. То анра ол Чукотка деке чугас, просто ол границ сомарылығы бейі қакерен қалдықтар әді ол тұқ. Үлін бір жәдірелін әлек көлір, үлін ағияқтар. Основны чукчалар әді анра тұс па субъект көлір болықтар. Оны долганнар балдыр. Әмі ара субъекттарынан оларылдар. Біля тұр, таймыр деке оларылдар. Оны бейі қаладылар. Самый главный хэл бы цордах тут. Это трёх директор уюбилдер. Государство. Бу республика, допустим, хэддах улхам поддержку мурор табахаттарга. Табахаттарга. Табахаттарга.
ханен бу бегем бу дата урут курутун табанак тарттыктыр. Онда билген дан көхөттөрдөн баалар. Эп өлгөн хамылы кампандеш кеткендер бар. Эп онда то билден турс төрт жарка булт кириш. Онда балыктан кириш. Балыктан кириш. Ото холобор ите этен артын ди падишы көрүлөрдөн. Ол тух падан сүрүнөн тахна тух падишы кири көрүлөр. Бу 2014 жылга мен анарым хана. Бір істіптері бұл бейінді көрәтшілер, ұрут нар ханғар әртілдер. Бұл табағаттар қамнастары күрі, табағаттар қамнастарын ұлатындары қынады әңінде. Өдіргіп бұл, телевидение ғыданы, радио ғыданы бірдігер бар болғанш. Оны аң бастаған ұрттан көрін, тұқы бір айондырға тейдіққа, ол 14 ұлға. Бір әметр ұрәтілер, деп өпрос. Табағаттарға қамнас ұлатындары қынады дейді. Hep o to hanlıktır o to ikrete de bilen durur. Sök kıtırırsa bulmak durur. Onun tolku da batın bu hılay haddar kurutun mannık ilibitin ulan hiddi vakkına haddar bu hıdar sattan barış paddeşkını ulartan yeri hana. Metodik atın. Hep. Hani urut tavahat tırsanlarına verilir. Bu hettin artı hınca bu kineğe çumru borsanlar gibi istiydi hınca. Ondan bir tane hanlar etiydi. Правительство гептим бу сыга бу анкне кабу на рюхеттен рекетен варбаттарын куддук таба төбөтүнөн берек поддержка отчона таба албетерке да аны онна то бу халарын куддук көрөдөлдөргө туура стимул бар болот то есть үчбе хайсылар албе камнасын хатлар онна то мы же белдере бир маршрут дегендер Хаста он кабсети баран имбир правительство истен он методику барыш. Билген болдыр таба хаттар хамна камнас кудук барбат бюджетте именно бу хас бидди таба төбөдөгөр бар. Өлөн чуй хайттар чон табаларын албетте эсел бахарчылаптыр. Бас өдө току да хатат ким кыгылар ким билен баалак то камна хандыдер болду. Тоо кудук. Чол кудук болганысын мүпүн шүй батык көрүп кудук чол калатын бугалар. Маны бул аны мейди түйөрүн ник болду. Бир хас лоюн уран берет. Бу кудук простой байтыктыр. Бу хымынтын түргөн 5000 деген буганга. Яблоканы чуркалайм бистин. Отон хас бидди ылга. Бир отон каханар болбулас та сахир гарулар деп. Хас бидди ылга бар болот. То есть он к нам был агаях миндегер, был халат белым нам Он там она холор ту сиен тот кто тулла пола де. Ох, тот кто тулла. Буман так там брамут и дютюр. Буман раз не мабар. Хорош ко мне это легкий майонез я ты лет. Легкий майонез у меня там бендер. Это обычно это селедку под шубой он там не салат только уран бендер. То каргенин хорош ко мне он к нам шардгар. Артыгар болдыр те йогурт кутар. Сахар ок йогурт. Амтан ок йогурт. И все, он си. А что-то бихи билан бидин дютер йогурт кутам? Йогурт кутам бихи, да. Вот так, бихи билан кулу маны бу тухпутун кутам барамыт, балык пы бухар лахал дин икаде. Туру арам картык тонгород, кем барамыт. Ото картык иня түстін. Оно то бы отом болу аны то өрту даны бар билан кутам улан калар болу ае. Ирен кем улан калар, ол мұнук бұл баннаты бихи билан бу тухпутун кутам барамыт. Сөрін сирке уран бейк. Сөрін сирке уран интересный бас лапон эрен тумни холор бериби битүтүгөр каятар дагына эха амсатан санаутын листек бит амсаямыт деп бит мандык болду аа мандык болду аны мандык болдан халдиникке шөй батык көрөк көлүк наа улус үшө көстүлдөк болду балдар атүтүр отоно үйөт түтүр орто тоо яблоката аны түт хам үйөт түр сымыта аны үйдүтүр болгон шөй багы сахар хок деп бит сахар хок йогурт көдү Сылыхыр балыға де, ұйтан ағы бұдың ұрастыға, өне қайдақ тепкін өші бейді тек қара? Иттен болдыр бұл ортұтық әділі, күтіруіттен бұл кейінің әділі еу күттік. Онтан ұжы хулыян бе. А, маңдық тарғдан ұйы болады де. Мен қолар бұл сылыхыр қағында ғаны маңдық елгебінен астан көрбеті оғым, да біле бұғылы бұт болады ачыта, бұғылы бұт атылатылған лауы егеті кемді кемірі бәссер болады де. Оны көр бұғар ачыта, онтан бұл жүнне ұлыған сылыхыр маңдық дәйім қайтан, әне тәпін көлі бұрғылы елікті. Күнді көрәтшілі әттәхімет ұсқы тұр тұғаны қытынша, бұй үйеттің қайтан баран. Тартар құдып болады, қайтардан шөй бады қылық қайып, оны келер әбеді. Бірден маңды кемі бұрыс бәйін тұсқынан дем.
جيكر جنين وانا تان خاص بديت اركي هذا بيتا نيوتليت تخنا سبلور خبيلخ بلا بلا دي بولتوغنا كرجنين يربطا درتا دينن بيلك تو بيلك واتخ كناتن كورسك يرمت امي جيولوج ديت مستقط يرا مانتي ميخائيل فيوميش نيكولايف خان بو سخهريغر Сахарин долетен дек кадал мас долетен оценка лыр от лыр терлит товар терлит якутское предприятие по торговле алмазами то он слыртан он на нару лен даст то есть улетен лыр пат то блин билен тур артуга денер квалификация то лен арьютук а так у алмаза курен оценка лыр эки олах бун бир кыз елу атын Кыгым уже улатан дейте тус полыраш. Он на курутын мечтает дейте бу мен японская тыл верите. Япония барын, олырохтын барын, үллех бірін на барын. Білін аттан туга тулы дек қайып. Япония олыраш. Япония олыраш. Білін пока юрін әддер, но уже юрыған бітерен барын, уже үлі кәпсет илі. Олым бұйыл аскола бітер біте. Он Владивосток кәді. Атыр бұд Владивостокский Дальневосточный федеральный университет. Он верно айтыр? Он верно айтыр. Специально ол тұқы барад деп бұд, кәрі отпуск қылам баран көддірер. Бұл маңдық юрек бар, маңдық шой ба. Күддік бұл те Дальневостокка точно ғамай шой бұл кампустар, юрен әрейттері. Оны баран көддір бұд. Тарчы ол Хабаровская көддір бұд, әдейі юрен бұд университетін. Оны отта маңнағыны білер болды. Мандык баха на кирин келелерди холо бу эске чолор ана о бирген кандара коту барана кандара бик кедо келген мен китте беги то товарыштар бар билдилер он кыргырлан товарыштар бутунда дөнеме үйрөтөн эре бит урут болдор дэвид кедер дэвид масынан айн айн масына бут белем пайдач лодка палатка тох парты белем турур урустан бевит пятница ке ханнера о юрка баранга бат амма бу бун хаңалас доктор или бу горный доктор нане прими бар булдыр он генератив о практически пятница то магын кирен тахсан түргөн ал кырыл он о юрка баскыгына ке атынан генератив палатка олурун дуй айдан балыктан аяны то билген даны он хидде хатып бит только время ри Он то холор эти билинги биремега эти на көйүдө эч холор эти жаһан холор эти. Бу да уруку холор эти эне такна мен холор бу бәм туризмга мен жаркына болом мен билеген холор эне. Урут жон кадер жабат эти. Кай барга эти футук не? Ондан билим болонун кадер жон барта нектар дер болон. Ондо кисе билип э дики демо де, дики туризм холор лыңна бәм баран деп. Ханна багаддын ханна ти хатан тия онна барат деп. Ачыл отур эн хоббинг ол болар болай. Аялга аны туризм болот. Тонда ол хайдан дайын бир спиннинг бир аттыр болдан дит. Бир атын туспа иде болот. То есть кие ханнер келди деп бәт спиннинг тутан бар. Турга хосты бу интересне хеддерин ахамтылы. Арсада басты көтөрөүнүн эмне жүрөн алган спиннинг. Күндүк аракчылар билен кылгас токтолук айтан кепсе дебитен салгы истекбет. Ол курдук кылгас токтолуп бут түмүктөн агыста деп хатып бир салгы балык туп болду ади. Балык бут бустта билим аны тахарымы болгон кайыкта деди. Ага билим хатар бут. Он оңоттан бардын расты бут. Тус па бу этин урок бут тус па он. А билим все бүгүн. Ол бир эме мен бул аны десерт бут болу болот. Хоти десерт бут. Эти бу манна бар ингредиент. Ингредиент бу бул аны бэри. Макс дилдер. Ага. Бэри маны бул хатта бэри. То эти мясной салат терин грибы бут. Он кут размер. Это крыгос, чуть крыгнак. Чуть крыгос, да? Вот эти блин, баблин, бардын огон артус параста маманы кетлек бут болот. Фарш кут. Бардын маны каяк кетлек. Бу да, он раз там баран. Бартын то бул гылы, бу специальный перчатка кетти. Маны имитам бийек бут. Тебе блин кадре. Я мастер класс проводил. Бу хепке кыр бутуру, маны кыр банан батыды. Ага, шеп. Бу маны бардын кыр бу. Бардын кыр бабыз. Бу маны
Ус. Дина бу сакынрык үчө тох болот, деликатес болот, э? Айти деликатес. Онун тети билат, э. Томат. Тегезе тимми болот. Томат же. Томат. Бу манды кудук тохадын. Мана бу бунда. Карат корбуй тут. Вот. Мана чогонуп дийин. Растан барамы? Хайрет бите? Бу блин, этим брайх бит. Ага. Ага. Мотаманы дөсө бухран лагыт. Ага, кратк бар барам лагыт. Ага. Ото бите бите кайдак болур. Бу дигнан төбөтүн амтамнак болун реген. Хаябытым. Эп, дигнан төбөтүн туспа урутотто хамы миннигастен меха куру хамы кроо беретчилер. Ага. Тобон төбөн хетчибин. Онна бу сыңан сыңан дейт. Эп, сыңарди. Сылыр интерегіне ген ұлыққан болдыған, төбетіттен әрас 10 үр оңыр оққа. Бияны 10 үр арайық болады. Өлден бұл оңықтырдың, әңгін әрас 10 үр оңыр өрді. Да? Онына бұл сейін тұға бәрді ұлыққан сылыр болдыған, бұл сейін қатарам бара, онында қамысқың ұрын. Ровына қамысқа 10 үрға, ровына әптіақ болыр. Маны квадратта бір күдіктен? Ровно болыр. Құрудың ойын айтшы. Мандық бұл просты ақпын өте, қол бұл өте құтығы нұруттар, де? Құтығы нұруттар оғы иті дегер. Сүрін тұққы ұралары. Өте қолар марын айтан ақпылын дебілі көхі жар тұқтан балар деген, олар оғы иті дегер қайтақ сыған, алар оныты бәрін елі қарақының көрдіғын де, қайтақ жалары. Ама ұққан ұрол түріп түр қолы болдар болды. Кендер қайдақ өлелгілдері үйретер болдықтар. Бұл папалары оғыны, ол оғыны батыхандар қайдан үйретер. Кіргіттер болдар, едірін кітір қайдан үйренелдер. Еті әтігірін бардың әтігілер болдықтар. Оның дұқтан бірілі тұрар болдықтар. Оның атты күрді астырттан оның маны істелдер, там, астығыр елері дұқтары, оның маны әмеяқыпты бөлір қатынан қалар. Оның Үлелейділдер оның жоңыма сыйған, бәдірін сыйғандыра. Бартығын ол ембер түріп түрттік көрге өнер болды. Бұл оның қаратық өргер болды, әде? Күшкі отақ болды. Аха. Қаратық өргер тұр өргі көтін қаянылы болды? Бұл маңдық әргия тұрынырын. Бұл ұңықтырын. Илінен емітерінген ұңықтырын бедер болды. Аха. Әтші оның дегенде емелдер болды, әде? Оның тұл бәйті бұл ұғылан алыр. Бұл маңдың жөдіге міттіқа, бүдің сөйді оның жөдіге міттен, жоны ұғылан алыр, бұрты сап құлттық болан алыр. Оның тұның ергі даңы жүге. Ааа, сөп-сөп әлі әлім. Оның құрықтыр бұл әтәйгін ағаяқ болдығаны түгі құтатшылар. Бұрдық Әбі көрігі қандары интересіне мен бастығы мандық бұғыраған аған көрдім. Бұл сығылғыр балығыларын нек үлгеретен, үміретен баран, құтан баран, қырдығыр құтан баран де. Үші бәдік мен құтан баран. Әті ұқа құдық болып болады. Ұқа құдық болады. Ұқа құдық елен көп еған? Бұл мәне бұрыстой болды. Бұл сығылғыр әлдағыр. Қанығы қыт, дәйімін негес болыр. Әді, ұлыс түйін күште, оны тәрте ғате олас, сығаналы қыттен, онан бері-біл бітеге, қаятардығыны ең көрімет, амсайын көрімет, бәйбіт аны сығаналы бұтын әте қоп болады. Мен маңды тұтатын аған қыры-қырыла күйе тұрғым. Әй, бұл көрігі үшін ба олар әбетте? Бір ұлыған тұқ Көзек әлейді әтәкінің көзі ұлық құйуа ұлысы өте? Құйуа ұлыған қалар. Құлшы әті әлбі қауыз болды. Бұл, көрігі көрігі көрің әрі бұл. Шөй бағай қадар амынық. Интерейіне әйті. Интерейіне бағы ас болан әрі. Мұнан тұң қаятыр дағына еқі. Бұл ұлық жекінде деге тәбеді. Оны бітегер туға құтығылар болады. Ол тұстың ұрты туға құтыққа өбе. Бері, сеген ұтан кем қайдық өбелерінен бұйын? Ұты ұжы кем ер ағаны кем қайдық өбелерінен бару болын сөп болады.
استرغطا ترغطا كبسيتي جون نبراتش وجب بغلانا بيخا بيغن ديسير بتير توخ بار بولاري так من باب برستو ديسير ديگنا امي بو اوتان سير دوي دوي بار دي كدوك улаха томут гидровые орешки من كرادك بو ارنته هو خمردوقا غارنلا كرادك امتان تخسرن كدوك بو خيان من طلبك بندي بو سابيسكي كم خطو تلور بولاتي وشونك وشونك دي اللي بو اوتون دار كنت بو كيان اريخن كنت بو كيان كروت سيجترت اللي من امي خطو ماتي بتاع دي كنت هون اتمنى اورن دي بتاع دي يلا ومن كركرلا بو تبيان صبر رغد بلي ما غير صلاه بنو رو بو بانتي اول كنت بولادي سلوي سلوي اورولا سلوي سلوي Вот. Так. Да. Этим единым было оно. Орехов и пара. Ага, орехов и пара. Было оно, то не пекло, и оно сахан ахвала, не крадет. А, то сгущенка, да, то тут агадер была, потерут. Лен. Да, да. Бы кедровые орехи, джина, как вы сирили, был на юнере, не где? Эльбах юнере, ага. Эти эльюхме, не кида? Эльюхме. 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 Кастау болу болу юнер. Вот им бир барым бар булады. Оны сөй дүтінен отанды бұд. Бұл күйе өтті. Мұма ныны тоқты оңыз тоқа, бей бұл қаячы бұд дейбі. Отанды бәйтін білі үдітуе кірдік сақар деген, оны үйт күтанға бейін. Вот, вот. Бұл тұрыстыңды отанды бұд жоғаны бәйтін маңды білі қадері тоңын. Мұрыжыны күтті болады. Бағалақ сахар ене бен сөп болады. Да, оны маны бартыны бек қалап болады. Әсі бағар тоғыра бей кемірі ингредиент білер болданы маңын алын. Әбен бейен сөп болады. Слой көттік. Бұл деманы көп білім болды. Мейхан тоны күнді құттыр марын бейе қаяқ құт салапын ұстапы. Білім болды құп қалдыңдекі қырадық маны қайықтың сөрі күтуе тұрай, сөрі күтуе тұрай болады. Қырдықтың дейтіне ер салат үші бар. Ең әтұрар болды. Оны деген бұл болған ұтын сұйылғырттан мемет. Мен дегпіні мен қайтты қара, ұқа дегпіні мен қайтты қара. Бұл маңдық туы мен қолы бұры болан көріп. Барты маңдық үйджеріттен имитен күтті бұд. Маңан тамарын дейтін ағы چه ات تبار نبودیم کدک کردیم که تکرود سعی نتوگر آیور آیور گه دیاب درستترین توخترین آن نه دن کرودن آنو من خمیر کردیم و خانگ بیل بپن و تو آتن نرن من اته بی بو تو جلیون آتن نروار من دی بی تهگر چریوم خوار بی داشت بگر اول چریوم خو Он оба тух хэбиддэхтэр, тух тилдэрэй Моньон, Чабрец дэн отбар дэвид. Он хайр турбад манныг чай дэ? Ах, ох. Бейс алтта бейт отбад дана там самый тугу бодог. Манныг ити дэрэй хэрэшу дэ? Дебиха барта белем болла. Мимит буста салапыт тагыста десертпыт белем чай бидон холдан ужутун кутар бытнер кеден тура. Ого, эвет. Күсте не бе кирере ген. Манда бит. Жол кутуп болган салапыт гараны. Тагылаты бу слойдарын фрохтор бу куян белдер. Фрохтортун рахат талан бар кеген белдер. Дебиха бу куйукка. Бу Ну, дай нам 5 минут, когда я буду. Bu yağlık ne kadar hoş şey kan diye evet ama kadar onu interesine mi baya? Bugün hatta barda bir kere den atkırdı bolay. Allah hanga az
Мотивация меня не хватит. Мне не гостик.